สวัสดีค่ะ Hk'e te leh, mvuhˇ kawˆ nawˬ paˇ oˇ paˇ teˇ k'ai law. Cawˇ teˇ maˬ, awˬ paˇ ceh saˆ e, chaw laˬ heˆ, oˇ paˇ maˇ jaˇ le. Oˇ, maˇ e kaꞈ maˇ siˍ a heˆ law mehˍ le, ceh yehˬ yehˬ le, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh. Chi kaꞈ, ceh yehˬ yehˬ mehˍ le laˬ ve le, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh hk'e ceh k'ai ve yoˬ le. เพิ่มเสียงตัวไหนหน่อยวิเชอร์ Hk'a biˇ e, โอเค โอเค, ce mvuh le, hk'e k'o, cawˇ lawꞈ keu lawꞈ k'ai tuˬ le. โอเค le. A lo, โอเค le. Yaˇ miˇ chaw kaꞈ, a ma oˇ paˇ nyi nyi, chu chu teˇ maˬ law. A yeˇ yeˇ nyi nyi chu, cheꞈ cheꞈ cheꞈ. Aˬ, miˇ chaw, miˇ chaw, ngaˇ poꞈ behˬ hk'e laˇ. Mawˇ ca maˇ mawˬ ve mehˍ le, ceh yehˬ yehˬ le, ceh yehˬ yehˬ le. Awˬ yanˇ gaˬ ve htaꞈ pa taw le, laˬ ve mehˍ le. Teˇ hk'e sheˍ le cawˬ, maiˬ caˇ tuˬ ve ca piˇ a haˍ le. Gaˬ la peuˬ k'o teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ tawˆ laˇ mehˍ le. A lo lo, mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o chi hk'e teˇ k'ai ve k'o ceˇ maˬ ve aˬ. เพิ่มเสียง Awˬ na paˇ, awˬ na paˇ teˇ maˬ e, กด Awˬ hawˉ na nyi ma cawˬ keu e, กด e, cawˇ jaˇ, cawˇ jaˇ, cawˇ jaˇ biˇ-oˬ. Awˬ hk'e le, a lo hk'aˬ hk'e kaꞈ cawˬ mehˍ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ taˇ k'oˆ daꞈ laˇ le. Yoˬ, ceˇ maˬ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ le, hui caˬ hkaꞈ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le. Yoˬ le, hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve yoˬ le, yaꞈ puiˉ chaw le. ห้องทำงาน kaꞈ ciˉ รกรุงรัง jaˇ lawˬ le, te maˇ laˬ le, yaꞈ piˇ heˆ le, yaꞈ puiˉ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le g'a ga nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ le. Laiˉ g'aˇ law k'o ca hpfuhˆ chehˇ ve ca maˇ mawˬ heˆ ceˇ le. Hk'e k'o loꞈ la leh g'a mawˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, awˬ bon te leh le, awˬ bon te leh le, g'a ga chehˇ tawˆ laˇ mehˍ le. Ca maˇ mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon le, ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le, g'a ga chehˇ tawˆ laˇ le, a lo ngaˬ piˇ vaiˇ jaˇ lawˬ. Awˬ hkuiˉ ma awˬ g'aˇ piˇ ve vaiˇ jaˇ lawˬ mehˍ, teˇ hkui tiˉ kaꞈ chehˇ tawˆ ya laˇ awˬ lawn le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, g'a ga chehˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le le. Mvuhˇ yeˬ laˬ k'o chi hk'e teˇ k'ai ve mehˍ le, mvuhˇ yeˬ laˬ k'o le. Maˇ k'awꞈ laˬ k'o e k'awꞈ chehˇ haˍ le, k'awꞈ laˬ k'o e hk'e k'ai ve yoˬ le, mvuhˇ yeˬ chi kaꞈ. Taˇ vaˇ taˇ vaˇ k'o maˇ laˬ laˇ le, mvuhˇ yeˬ chi kaꞈ le, a lo te puiˉ jaˇ mehˍ le, mvuhˇ hpeuꞈ la, kanˉ te hpehˇ htaˇ, yaˇ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ hpaw htaˇ le g'a hteꞈ laˬ laˇ ve le, ceˇ mehˍ ve awˬ le. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ le, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'o e aˉ hk'awꞈ gaˬ la k'o kaꞈ le mvuhˇ hpeuꞈ e ve le. Mvuhˇ k'awꞈ hpeuꞈ e k'o e awˬ chiˇ awˬ k'awꞈ te caˇ k'o le. Awˬ chiˇ awˬ k'awꞈ te caˇ k'o le. Chi hk'e k'ai ve naˉ le. Hiˉ naˍ riˍ kaꞈ gaˬ vaiˇ ve le. Teˇ hkui tiˉ kaꞈ hiˉ naˍ riˍ gaˬ awˬ lawn k'oˆ ma teꞈ chiˉ maˇ g'a te heˍ kaꞈ le mvuhˇ hpeuꞈ k'o. Hiˉ naˍ riˍ kaꞈ gaˬ vaiˇ jaˇ le. Awˬ hk'e le teˇ ha 55 g'aˇ gaˬ laˇ awˬ lawn le, yaꞈ puiˉ a ma awˬ ma awˬ chiˇ te caˇ le naˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ hpehꞈ ve mehˍ le, yaꞈ puiˉ haˉ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ceˇ mehˍ viˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ hpeuꞈ a laˬ hk'e 5 naˍ riˍ gaˬ la paˇ neˇ yoˬ le, a lo mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ peu hpehˇ a laˇ ve chaw. Kaˇ yaꞈ k'aw kaꞈ iˉ kaˆ teuˇ e ve le. Iˉ kaˆ teuˇ k'o le, mawˬ htawꞈ kaˇ kaꞈ haˆ haˆ g'aꞈ maˇ hpehꞈ le awˬ lawn k'o, iˉ kaˆ hpfuhˇ te laˇ k'o le mehˆ g'uˇ g'uˇ suhˍ paˇ awˬ le. Mehˆ g'uiˇ g'uˇ suhˍ paˆ iˉ kaˆ biˇ a la k'o le mehˆ maˇ mawˬ la ve le, yaꞈ k'aw maˇ mawˬ la ve le. Hk'e k'o, a ma k'awꞈ te a laˇ le naˍ. Le, a lo hteˇ nu lo yehˇ tuˬ ve awˬ hk'aw hk'aˇ chi kaꞈ vaꞈ guˬ te puiˉ ve le. Te puiˉ jaˇ, te puiˉ jaˇ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le, oˇ ve tcuhˉ pa haˉ cawˬ law email le, a ma te laˇ naˍ, yaꞈ puiˉ chi. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le. Loꞈ la peuˬ k'o, กดไลค์ กดแชร์ g'a te a laˇ le, กดไลค์ กดแชร์ le, teˇ g'aˇ teˇ แชร์ le. A lo, taˇ vaˇ taˇ vaˇ maˇ hpehꞈ, mvuhˇ hpeuꞈ ca k'awꞈ hpehꞈ la ve chi kaꞈ. Google chi kaꞈ รักษาความปลอดภัย ve te jaˇ law mehˍ le. A yoˬ yoˬ. A ma te laˇ le naˍ le. OK, naˍ hkaˇ bon Gmail, Google le yaꞈ puiˉ loꞈ e maˇ gaˬ laˇ ve le. รหัส ngaˬ ve รหัส ฝนตกหนัก ใช่ค่ะ ฝนตกหนักมากเลยค่ะ Teˇ hkui sheˍ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Facebook hk'aw kaꞈ loꞈ e maˇ gaˬ-oˬ, a ma te laˇ naˍ maˇ suh le. Ca kawˇ suhˍ shaꞈ puiˉ jaˇ le yehˇ tuˬ ve awˬ hk'aw hk'aˇ chi kaꞈ. Oˬ, no, no, no. Taiˉ leh-oˬ, taiˉ leh-oˬ. รับรหัส Teˇ hkui sheˍ mehˍ le, yaꞈ puiˉ loꞈ e maˇ gaˬ laˇ ve Gmail. A ma te laˇ naˍ. Yaꞈ puiˉ chi YouTube hk'aw loꞈ e maˇ, Facebook hk'aw loꞈ e maˇ gaˬ ve le, yaꞈ puiˉ chi a ma te naˍ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, teˇ hkui sheˍ le. OK, maˇ g'a k'o yaꞈ piˇ-oˬ le. Chi ve te a yoˬ le. Ngaˬ ve loꞈ e maˇ gaˬ k'o, OK le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Loꞈ la leh g'a mawˬ peuˬ k'o teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ tawˆ laˇ le awˬ lawn k'o chi teˇ hkui Facebook pa haˉ cawˬ ve saꞈ caˬ hkaˇ bon ve loꞈ e le. OK le, saꞈ caˬ hkaˇ bon ve loꞈ e gaˬ-oˬ law le. Hk'e k'o le, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ ceˇ maˬ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, k'ai k'ai laˬ laˬ ve laiˉ ceuˬ htawˇ kaꞈ le hk'a cawˇ e hpehꞈ haꞈ ve mehˍ le. Yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ ve mehˍ le. Laiˉ อำเภอ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le, leuˉ leh kaꞈ ceˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. Laiˉ g'aˇ kaꞈ liꞈ bvuhꞈ feu laˇ ve hto laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le, ceˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve yoˬ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, laiˉ kaꞈ laiˉ te law k'o kaꞈ, iˉ kaˆ teu ve naˉ le, iˉ kaˆ htuꞈ ve le. Hk'e k'o, kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo kaꞈ k'ai k'ai laˬ laˬ ve kaꞈ hk'a cawˇ e haꞈ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon le chi teˇ hkui aˉ hk'aw gaˬ la leh le, choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ mui a leh naꞈ uˉ g'a k'awꞈ te daꞈ k'ai chehˇ awˬ ve htaꞈ pa taw le, awˬ lawˉ peuˬ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw leh awˬ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve รายการ chi teˇ maˬ lehˬ, Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le Facebook ไลฟ์สด hpawˇ le เพจ Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve teˇ hpawˇ teˇ geh hpawnˬ na leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Te leh kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ le, nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le, YouTube hpawˇ kaꞈ le chi teˇ hkui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ ve Laˇ hu yaˇ awˬ hkawˇ k'oˆ ve le chi teˇ hkui YouTube hpawˇ kaꞈ le Lahu Voice Thailand k'oˆ ve le chi ve hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o naˉ le, teˇ geh hpawnˬ na leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le awˬ lawˉ peuˬ teˇ law ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn htaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh na k'ai sheˍ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ beh hoˆ taˍ ve lehˬ le teˇ ha ve awˬ hk'aw lo 60% hk'e beh hoˆ taˍ law mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ ceˇ le awˬ te lehˬ le, แม่ฮ่องสอน hpawˇ เชียงใหม่ leh จังหวัดตาก chi teˇ taw hpawˇ ceˇ. Shawˉ pawˍ law k'o 17 nyi gaˬ e ve yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ 16 nyi le. Yaꞈ nyi lehˬ suhˉ peuˬ shehˆ nyi gaˬ ve naˉ le hkawꞈ ha pa juˬ ha pa awˬ hk'aw lo 17 nyi taˍ leh 19 nyi le shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi hpiˇ nyi awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te aˉ leh 20 nyi taˍ leh 22 nyi law k'o teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ maˇ taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le chi kaꞈ. Yaꞈ nyi le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn le yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Te leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˬ โควิด 19 htaꞈ nyi ve law k'o le neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaꞈ a naˬ โควิด 19 le yaꞈ nyi 16 nyi awˬ hk'aw lo naˬ ve chaw awˬ suhˉ htaꞈ k'awꞈ tehˆ g'a ve lehˬ le, 2300 yaˇ yawˇ la awˬ lawn mehˍ le 26 g'aˇ ceˇ. Peuˬ taˇ leh awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ k'awꞈ la taˍ ve 29 g'aˇ ceˇ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi hk'a peu-eˬ law k'o le 2331 g'aˇ leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le a naˬ โควิด 19 ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ law k'o le 24595 g'aˇ ceˇ mehˍ. Leh yaꞈ nyi kaꞈ le a naˬ โควิด 19 hpehꞈ leh suh ve kaꞈ le 40 g'aˇ ceˇ mehˍ le yaꞈ nyi kaꞈ maˇ law le. Neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ a naˬ โควิด 19 htaꞈ faˍ ve awˬ g'aˇ taˇ nyuˇ piˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. A naˬ chi ve awˬ neˉ hui chaw yaˇ geh awˬ maˇ mehˉ k'ai g'a sheˍ ve htaꞈ pa taw le teˇ g'aˇ le le kaꞈ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a faˍ ve yoˬ. Lehˬ le นายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา le yawˇ k'oˆ k'aoˍ ve le, neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le naˆ tsuhˇ vaˆ si g'a juˆ k'ai ve chaw maˇ laˇ k'o le 120 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw loꞈ la leh guiˇ tuˇ tcuh tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. 120 nyi hk'awꞈ nawˉ law k'o le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ mvuhˇmiˬ hpaw tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ chaw le naˆ tsuhˇ vaˆ si le hk'a biˇ g'a juˆ peuˬ sheˍ ve naˉ le, maˇ juˆ peuˬ law k'o maˇ loꞈ la tcuh ceˇ mehˍ le. Nyiˇ g'oꞈ g'a juˆ ve vaˆ si law k'o nyiˇ g'oꞈ hk'a dehꞈ juˆ awˬ ve liꞈ maꞈ naˉ le hk'a dehꞈ g'a ka loꞈ la ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te k'o naˆ tsuhˇ vaˆ si juˆ biˇ awˬ ve liꞈ maꞈ cawˬ ve teˇ hpaˍ law k'o le kaꞈ tuˬ a tuˬ maˇ loˍ ve naˉ le 14 nyi a naˬ law nyi tuˬ maˇ loˍ le teˇ pawˆ tiˉ loꞈ la leh guiˇ tcuh k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ le naˆ tsuhˇ vaˆ si juˆ gaˇ ve law k'o le chi teˇ hkui awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw le guiˇ la ve htaꞈ te leh loꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le naˆ tsuhˇ vaˆ si juˆ gaˇ ve law k'o kaꞈ le awˬ meh keu hpehꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh guiˇ la taˍ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le นายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา k'oˆ ve le, k'awꞈ caˇ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˆ tsuhˇ vaˆ si hk'a juˆ gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ juˆ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Dawˇ law taˍ ve le kanˉ hk'a gu a ve lehˬ le teˇ ha pa ve awˬ hk'aw lo 10 laˬ g'aˇ le mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ naˆ tsuhˇ vaˆ si juˆ piˇ g'a tuˬ awˬ hk'aˇ gu taˍ ve ceˇ mehˍ le. Teˇ ha pa ve awˬ hk'aw lo 10 laˬ g'aˇ htaꞈ le g'a juˆ piˇ tuˬ le dawˇ law a ve ceˇ le awˬ hk'aˇ oˇ hk'e gu teh taˍ ve ceˇ le chi kaꞈ. พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา le นายกรัฐมนตรี yawˇ k'oˆ k'aoˍ ve yoˬ. Leh ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ le yaꞈ nyi a naˬ โควิด 19 teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a lawˬ le. Chi teˇ g'aˇ tehˆ g'a ve chaw le, yaˇ nehˬ law le mvuhˇ จังหวัดแพร่ hpawˇ chehˇ ve chaw le ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo laˬ ve law le hk'e te leh, tehˆ g'a ve awˬ hk'aw lo le yawˇ chaw peuˬ laˉ ve ha pa suhˉ teˇ nyi taˍ leh suhˍ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ le, aˉ hk'aw chehˇ leh kanˉ te ve ceˇ le, work from home te ve ceˇ. Hk'e te aˉ leh yawˇ chaw liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ ติวเตอร์ k'oˆ ve naˉ le พิเศษ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo maˍ chehˇ ve saˍ laꞈ hkuˆ hpehꞈ ve law le. Hk'e te leh, ha pa suhˉ hiˉ nyi k'awˇ nyi chaw le yawˇ Grab Food saˍ caˇ ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ 10 nyi htaˇ cawˬ le โลตัส คำเที่ยง hpawˇ kaꞈ k'ai aˉ ve ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ a naˬ cawˬ ve htaꞈ maˇ tehˆ g'a heˆ naˉ le. 11 nyi chaw le ตลาดธานี hpawˇ kaꞈ le awˬ chiˇ ca vuiˬ caˇ oˬ ve ceˇ le awˬ chiˇ awˬ le. Hk'e k'awꞈ te sheˍ leh 12 nyi gaˬ laˇ leh le awˬ to kaˆ naˬ cheꞈ naˬ uˉ k'oˍ naˬ tcuhˍ a laˇ ve ceˇ. Hk'e te leh yawˇ kaꞈ naˆ tsuhˇ dawˬ ve ceˇ le. Maˇ hkehˇ la le, maˇ hkehˇ la ve htaꞈ pa taw, yawˇ kaꞈ le suhˉ yoˬ maˇ k'ai sheˍ law le. 12 nyi kaꞈ le 13 nyi teˇ pawˆ เซ็นทรัลเฟส awˬ le teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai ve ceˇ le. MK le Central Festival hpawˇ ca caˉ ve ceˇ le 13 nyi htaˇ le. Hk'e k'awꞈ te aˉ leh 14 nyi htaˇ le yawˇ a naˬ โควิด 19 ca tehˆ nyi leh tehˆ mawˬ ve ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi teˇ g'aˇ tehˆ g'a ve chi kaꞈ le, yawˇ k'ai taˍ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ le chi hk'e yoˬ le. Chi lehˬ ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve naˉ le. Hk'e te leh เชียงราย hpawˇ ve kaꞈ ciˉ k'awꞈ nyi shaˍ le. Yaꞈ nyi chaw จังหวัดเชียงราย hpawˇ a naˬ โควิด 19 tehˆ g'a ve maˇ jaˇ law mehˍ le. Yaꞈ nyi hkawꞈ g'aˇ tehˆ g'a ve law mehˍ le เชียงราย hpawˇ le. Naˬ ve chaw awˬ suhˉ naˉ le a naˬ โควิด 19 hpehꞈ ve chaw awˬ suhˉ hkawꞈ g'aˇ hk'e tehˆ g'a law le เชียงราย hpawˇ. Hk'e te leh hkawꞈ g'aˇ tehˆ g'a ve chaw le hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ tehˆ g'a ve le k'oˆ k'o le อำเภอแม่สาย hpawˇ teˇ g'aˇ ceˇ le. Hk'e te leh chi teˇ hkui mehˍ sehˉ awˬ le a naˬ โควิด 19 pehˉ daꞈ k'ai taˍ ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve naˉ le 237 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ. Leh nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ law k'o เชียงราย venˇ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a ve ceˇ le chi kaꞈ yaꞈ nyi le. Hk'e te aˉ leh le เชียงของ hpawˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ. Hk'e te leh อำเภอเถิน hpawˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o le เชียงราย venˇ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui le a naˬ โควิด tehˆ g'a ve kaꞈ le 179 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ. K'awꞈ te aˉ leh อำเภอพาน hpawˇ 65 g'aˇ le, เวียงป่าเป้า hpawˇ 27 g'aˇ le chaw hk'a peu-eˬ ve pawˆ-a ve mehˍ le. เชียงของ hpawˇ 27 g'aˇ, แม่สรวย hpawˇ 23 g'aˇ, ป่าแดด hpawˇ 18 g'aˇ le, อำเภอเทิง hpawˇ 18 g'aˇ, อำเภอแม่ฟ้าหลวง 15 g'aˇ, อำเภอแม่จัน 14 g'aˇ, อำเภอแม่ลาว 12 g'aˇ le chi lehˬ le เชียงราย hpawˇ ve yoˬ le. เชียงราย hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui a naˬ โควิด 19 tehˆ g'a taˍ ve hk'a peu-eˬ 661 g'aˇ ceˇ mehˍ le chi kaꞈ เชียงราย hpawˇ ve a naˬ โควิด 19 hpawˇ ve liꞈ sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, แม่ฮ่องสอน hpawˇ ลำปาง hpawˇ le maˇ mawˬ ve laiˉ nyi gaˬ awˬ lawn le yaꞈ nyi kaꞈ ศูนย์ ceˇ le a naˬ maˇ tehˆ g'a naˉ le teˇ g'aˇ kaꞈ le. Daꞈ ve yoˬ le ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ kaꞈ teˇ nyiˇ nyi k'o tehˆ g'a le teˇ nyiˇ nyi k'o-eˬ maˇ cawˬ-oˬ le chi hk'e hpehꞈ-oˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le a naˬ โควิด 19 chi htaꞈ le ngaˬ hui naˍ mvuhˇ naˍ taw-e htaꞈ pehˆ maˇ hpehꞈ lawˬ le. Pehˇ daꞈ gaˬ la k'o pehˇ daꞈ ve le, tawˆ la gaˬ la k'o tawˆ la ve le, mehˇ gaˇ k'o-eˬ mehˇ puiˉ ve le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le daꞈ jaˇ ve lehˬ le, neˇ hui awˬ to neˇ hui hk'a dehꞈ faˍ ve chi lehˬ daꞈ jaˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Leh le ngaˬ hui liꞈ sa taˇ hpawˇ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo hk'aˬ nyiˇ g'aˇ hk'e leuˉ a heꞈ le naˍ le, hk'aˬ nyiˇ g'aˇ leuˉ a heꞈ hehˉ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le. Yaꞈ puiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le โครงการคนละครึ่ง mehˍ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ leuˉ a heꞈ le naˍ le teˇ peuˬ loꞈ-e shaˍ le. โครงการคนละครึ่ง le teˇ kuiˬ sheˍ mehˍ le. A lo yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ chi kaꞈ hk'a cawˇ-e shuꞈ shaꞈ puiˉ jaˇ le, teˇ yaꞈ te a te k'o teˇ yaꞈ teˇ loꞈ-e laˇ ve le. โครงการคนละครึ่ง.com le website chi awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e ve mehˍ le. โครงการคนละครึ่ง.com k'oˆ ve le, World Wide Web le โครงการคนละครึ่ง.com k'oˆ ve le. Chi ve awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e ve le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ leuˉ a heꞈ le k'oˆ k'o le, maˇ biˇ heꞈ law mehˍ le, 31 laˬ g'aˇ maˇ biˇ heꞈ law le. โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo awˇ laˬ ngaˇ sehˉ g'aˇ hpaˆ leuˉ a heꞈ law le, chi teˇ hkui le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le chi teˇ hkui awˬ hk'aw lo awˇ laˬ ngaˇ sehˉ g'aˇ leuˉ taˍ heꞈ law mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ cawˬ ve le. Hk'e te leh บัตรประชาชน hpawˇ โครงการเราชนะ le maˇ g'a yehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ แอปเป๋าตัง cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le, nawˬ hui โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo nawˬ hui kaꞈ loꞈ la leh yehˇ k'ai gaˇ ve law k'o le, ลงทะเบียน hpehꞈ heꞈ ve yoˬ le. Awˬ yanˇ cawˬ sheˍ law le, awˇ laˬ g'aˇ hpaˆ hk'e leuˉ a heꞈ law le, 31 laˬ g'aˇ biˇ a laˇ k'o le hoˆ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui maˇ biˇ heꞈ naˉ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ สมัคร hpehꞈ ve le, maˇ g'a heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ. Hk'e te leh yaꞈ sheh htaˇ teˇ g'aˇ na laˇ ve le, โครงการคนละครึ่ง สมัคร leh ลงทะเบียน peuˬ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ แอปเป๋าตัง hpawˇ ยืนยันตัวตน ve maˇ hpanˍ laˇ ve ceˇ. Hk'aˬ hk'e g'a te ve le k'oˆ k'o le, แอปเป๋าตัง hpawˇ le ยืนยันตัวตน maˇ hpanˍ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, ธนาคารกรุงไทย le awˬ hk'aw k'ai leh nawˬ hui ca ยืนยันตัวตน kaꞈ hpehꞈ ve le. Maˇ heˆ leh kaꞈ le ตู้ ATM le, ธนาคารกรุงไทย ve ตู้ ATM le, oˇ hk'e ve htaꞈ nawˬ hui บัตรประชาชน yuˬ keu a leh le nyiˉ keu a leh le, nawˬ hui ยืนยันตัวตน hpehꞈ ve le. A lo, ngaˬ ve awˬ hkawˇ ngaˬ k'awꞈ kaˇ chiˇ ehˍ k'awꞈ te a, chiˇ ehˍ k'awꞈ te a ve behˬ le, ngaˬ hkawˇ ngaˬ k'awꞈ kaˇ leh, ตู้ ATM hpawˇ kaꞈ ca ยืนยันตัวตน hpehꞈ ve ceˇ. Awˬ lawn k'o, แอปเป๋าตัง hpawˇ le ยืนยันตัวตน ve chi le teˇ g'aˇ g'aˇ law k'o maˇ hpanˍ puiˉ ve le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le awˬ ลงทะเบียน peuˬ leh ข้อความ SMS le k'awꞈ la oˬ ve law k'o, haˆ g'a ยืนยันตัวตน ve mehˍ le. Nawˬ hui แอปเป๋าตัง maˇ cawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, แอปเป๋าตัง cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le ยืนยันตัวตน tuˬ maˇ loˍ le. Awˬ lawn k'o, neˇ hui แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo ข้อมูล le awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw le ยืนยันตัวตน tuˬ maˇ loˍ ve naˉ le. ยืนยันตัวตน tuˬ luˬ ve chaw teˇ hpaˍ le โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ la jaw leh, แอปเป๋าตัง maˇ cawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le nawˬ hui ลงทะเบียน peuˬ hk'awꞈ nawˉ le ข้อความ k'awꞈ la oˬ law k'o le, nawˬ โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo ha pa suhˉ teˇ nyi suhˍ ha pa htaˇ taˍ yehˇ hpehꞈ ve k'oˆ laˇ ve ข้อความ teˇ hpaˍ k'awꞈ la law k'o le, nawˬ ve โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo le Play Store hpawˇ le แอปเป๋าตัง loꞈ veu laˇ leh g'a ติดตั้ง ve yoˬ. ติดตั้ง peuˬ hk'awꞈ nawˉ le nawˬ hui g'a ยืนยันตัวตน ve le บัตรประชาชน awˬ ha htawnˍ keu mehˆ hpfuhˇ kaꞈ awˬ ha g'a htawnˍ ve mehˍ le. Mehˆ miꞈ miꞈ te k'oˆ mehˆ miꞈ miꞈ g'a te ve le. Chaw paˇ oˇ paˇ suhˉ k'aw la chaw paˇ oˇ paˇ g'a suhˉ ve le ยืนยันตัวตน แอปเป๋าตัง chi kaꞈ le, chi hk'e kaꞈ g'a te law mehˍ le. Te maˇ g'a laˇ ve law k'o le taˇ dawˇ haˍ le. ตู้ ATM ธนาคารกรุงไทย awˬ hk'aw lo k'ai leh ca ยืนยันตัวตน le, บัตรประชาชน hk'a dehꞈ yuˬ k'ai le. Maˇ heˆ kaꞈ ธนาคารกรุงไทย awˬ hk'aw lo loꞈ e leh le เจ้าหน้าที่ธนาคาร geh awˬ k'ai leh le แอปเป๋าตัง hk'aw ยืนยันตัวตน maˇ g'a laˇ ve a ciˉ te laˇ tehꞈ k'oˆ leh le k'oˆ piˇ a le, k'oˆ piˇ a k'o te laˇ aw le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ te maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon naˉ le, te g'a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, daꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o maˇ shuꞈ shaꞈ le, awˬ yanˇ kaꞈ maˇ sho le, แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo te k'o sha jaˇ ve naˉ. Hk'e k'o le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le a lo ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ laˬ ve yoˬ le. Laiˉ g'aˇ kaꞈ na laˇ chehˇ aw le, saꞈ caˬ hkaˇ bon hk'aˬ k'ai le ceˇ. Yawˇ yaꞈ nyi ngaˬ pa ngaˬ yaˇ suhˉ yawˬ suhˍ k'ai leh huiˍ jaˇ ve ceˇ le. Yaꞈ shawˉ kaꞈ k'ai ve, yaꞈ sheh mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ gaˬ la ve le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi yawˇ kaꞈ kanˉ hk'a caweh hkeuꞈ ve naˉ le, ngaˬ pa ngaˬ yaˇ suhˍ leh suhˉ yawˬ k'ai laˇ ve htaꞈ pa taw le, suhˉ yawˬ k'oˆ ve chaw naˆ tsuhˇ yehˬ k'oˆ ve chaw le, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'ai gaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ naˍ la gawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ g'a k'ai ve mehˍ le. ลงทะเบียนแล้วแต่ไม่มีข้อความเข้าเลย Nawˬ เบอร์โทรศัพท์ hk'aˬ teˇ maˬ keu a k'oˆ ve awˬ hk'aw lo g'a nyi ve mehˍ le. โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ teˇ maˬ keu a leh teˇ maˬ โทรศัพท์ teˇ maˬ k'awꞈ nyi k'o maˇ hpehꞈ le. Peuˬ laˬ htaˇ nawˬ ลงทะเบียน htaˇ ve โทรศัพท์ naˍ baꞈ awˬ hk'aw lo g'a nyi ve yoˬ le. Maˇ k'awꞈ laˇ heꞈ law k'o kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ le, law a heꞈ le, law a heꞈ le, a teˇ hkui k'awꞈ la tuˬ yoˬ le. แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo เจ้าหน้าที่กรุงไทย le kanˉ te paˍ le เจ้าหน้าที่ธนาคาร maˇ k'oˆ le, กระทรวงการคลัง hpawˇ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ le teˇ pfuhˆ peuˬ teˇ pfuhˆ, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ g'aˇ hteꞈ ข้อความ hk'awꞈ feu laˇ chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, maˇ mawˬ maˇ k'awꞈ la mawˬ heꞈ ve law k'o le, nyi ma gawˬ lehˬ te leh law a le, caˉ yen yen te le, nyi ma gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo law a heꞈ le. Hk'e k'o, ha lehˬ lawˬ lawˬ ve teˇ law law k'o le, ngaˬ hui สวัสดิการแห่งรัฐ g'a ve chaw teˇ hpaˍ law le, baꞈ hk'aw co le nyiˇ pfuhˆ hk'e g'a ve law mehˍ le. Nawˬ hui lehˬ le, g'a jaˇ le, nawˬ hui teˇ moˍ toˉ k'o le, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ baꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ ha pa ve a, teˇ ha pa ve a le, teˇ ha pa ve a nyiˇ ha baꞈ g'a ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, โครงการเราชนะ le chaw mawˇ leh โครงการเราชนะ บัตรประชาชน awˬ hk'aw lo g'a leh yehˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ law k'o le, nyiˇ hpawˇ g'a ve law le, baꞈ hk'aw co awˬ hk'aw lo teˇ loꞈ la ve le, oˇ paˆ kaꞈ nyiˇ ha, teˇ paˆ kaꞈ nyiˇ ha le. Hk'e k'o nawˬ hui พิเศษ awˬ ha hk'e k'awꞈ g'a k'ai ve yoˬ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi taˇ vaˇ kaꞈ na laˇ ve le, peuˬ laˇ htaˇ โครงการเราชนะ naˉ le, ธนาคาร awˬ hk'aw lo ca ลงทะเบียน maˇ puiˉ leh, ธนาคาร awˬ hk'aw lo ca ลงทะเบียน maˇ puiˉ leh ceˇ le. โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน maˇ puiˉ leh le, สมาร์ทโฟน maˇ k'oˆ แอปเป๋าตัง maˇ yehˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ le, โครงการเราชนะ le dawˇ nawˇ laˇ nawˬ hui ธนาคาร awˬ hk'aw lo ca ลงทะเบียน leh a, โครงการเราชนะ le nawˬ hui บัตรประชาชน hpawˇ te leh mawˇ pa caˇ ve le dawˇ nawˇ laˇ le. Oˇ teˇ moˍ teꞈ chiˉ te tuˬ maˇ loˍ le, law aꞈ taˍ le suhˍ ha pa htaˇ law k'o, peuˬ laˬ taˉ htaˇ le nawˬ hui บัตรประชาชน yuˬ leh, mawˇ hawˉ kuiˬ saiˍ awˬ ca pa caˇ jaw ve hk'a suhˍ le, teˇ g'aˇ ve aꞈ 200 200 baꞈ le, teˇ ha pa ve aꞈ 200 200 baꞈ k'awꞈ k'awꞈ la leh piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'a peu-eˬ kaꞈ suhˍ ha pa htaˇ taˍ ve mehˍ. Hk'e te leh โครงการเราชนะ le hpu leuˉ a heꞈ ve maˇ yehˇ peuˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ, haˉ yehˇ mehˍ le. Chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo nawˬ maˇ yehˇ peuˬ law k'o le shu k'awꞈ yuˬ hk'aw e ve yoˬ le. Hk'e k'o, maˇ yehˇ peuˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o haˉ yehˇ le chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo ceh tiˉ awˬ yanˇ piˇ laˇ ve ceˇ. Hk'e te leh suhˍ ha pa htaˇ law k'o le โครงการคนละครึ่ง kaꞈ taˍ leh le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le, baꞈ hk'aw co awˬ hk'aw lo kaꞈ le teˇ ha pa ve 200 baꞈ kaꞈ taˍ g'a k'ai ve yoˬ le. Hk'e te leh โครงการเราชนะ le กลุ่มต้องการความช่วยเหลือพิเศษ le oˇ ve hpawˇ kaꞈ g'a k'ai ve le teˇ ha pa ve aꞈ 200 200 baꞈ le, mawˇ pa caˇ g'a ve le. Hk'a peu-eˬ kaꞈ hpu yuˬ maˇ g'a le, mawˇ cehˬ pa caˇ g'a ve mehˍ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le yaꞈ nyi kaꞈ na laˇ ve le. Peuˬ laˇ htaˇ baꞈ hk'aw pa caˇ chehˇ ve โครงการเราชนะ teˇ moˍ meh hk'aˬ hk'e te g'a ve le k'oˆ laˇ ve le. Peuˬ laˇ htaˇ nawˬ hui pa caˇ jaw mawˬ ve hk'a suh le, บัตรประชาชน hk'aw loꞈ la ve le teˇ pawˆ teˇ le oˇ ve a, กลุ่มพิเศษ k'oˆ ve naˉ le, พิเศษ g'a ga ve k'oˆ ve teˇ moˍ naˉ le. Saˍ laꞈ ma-oˬ, yaˇ ehˉ a shaꞈ 13 hk'awꞈ 14 hk'awꞈ lo hpehꞈ aw laˇ ceˇ maˇ g'a mehˍ le. A shaꞈ 12 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ mehˍ le โครงการเราชนะ lehˬ le. A shaꞈ 12 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve teˇ moˍ ceh tiˉ ลงทะเบียน g'a ve le. Baꞈ hk'aw co cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ g'a mehˍ le. ม.33 ve kaꞈ maˇ g'a laˇ saˍ laꞈ ma-oˬ, ม.33 kaꞈ โครงการคนละครึ่ง le ลงทะเบียน hpehꞈ ve mehˍ g'a ve mehˍ le. Peuˬ laˇ htaˇ โครงการเราชนะ g'a jaw ve maˇ k'oˆ ม.33 g'a ve chaw teˇ hpaˍ le แอปเป๋าตัง hpawˇ te leh yehˇ k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ โครงการคนละครึ่ง shehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui kaꞈ ลงทะเบียน leh yehˇ hpehꞈ ve mehˍ le loꞈ la hpehꞈ ve le. Laiˉ g'aˇ law k'o dawˇ ve le, ม.33 g'a-oˬ leh chi maˇ g'a-oˬ hehˉ hk'e dawˇ ve maˇ heˆ mehˍ le g'a ve le. Neˇ hui leh ม.33 g'a ve maˇ k'oˆ le โครงการเราชนะ le peuˬ laˇ htaˇ แอปเป๋าตัง hpawˇ te leh yehˇ chehˇ ve teˇ moˍ le โครงการคนละครึ่ง shehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ hui kaꞈ ลงทะเบียน hpehꞈ ve mehˍ le hpehꞈ ve le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ kaꞈ liꞈ bvuhꞈ feu laˇ ve le. 48 ก็มีคนติดโควิดเยอะ ceˇ le. จังหวัดตาก hpawˇ kaꞈ le โควิด pehˉ daꞈ ve maˇ lawˬ le. Na laˇ hpehꞈ ve le yaꞈ puiˉ haˉ naꞈ uˉ te daꞈ yoˬ le. Ngaˬ kaꞈ yaꞈ sheh gaˬ la leh liꞈ sa taˇ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ g'a gu taˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ liꞈ sa taˇ feu laˇ kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ le YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ Facebook hpawˇ le liꞈ sa taˇ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. พี่สาฉีดวัคซีนครบแล้วค่ะ ceˇ le. Ha lehˬ jaˇ le awˬ viˉ ma พี่สา le ฝรั่งเศส mvuhˇmiˬ hpawˇ chehˇ ve kaꞈ le naˆ tsuhˇ วัคซีน juˆ biˇ-oˬ ceˇ le. Ngaˬ kaꞈ nyiˇ g'oꞈ juˆ-oˬ ve yoˬ le. Ngaˬ juˆ a ve awˬ Sinovac le Sinovac ngaˬ kaꞈ nyiˇ g'oꞈ juˆ biˇ peuˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh naˆ tsuhˇ วัคซีน juˆ biˇ-oˬ k'oˆ leh le liꞈ maꞈ kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Passport cawˬ ve le naˆ tsuhˇ วัคซีน juˆ biˇ-oˬ k'oˆ leh le. Naˆ tsuhˇ juˆ-oˬ ve teˇ moˍ kaꞈ daꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o neˇ hui awˬ to a naˍ โควิด htaꞈ le faˍ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve htaꞈ pa taw le naˆ tsuhˇ g'a juˆ ve teˇ hpaˍ lehˬ daꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le liꞈ sa taˇ kaꞈ le awˬ hkawˇ maˇ daꞈ ve kaꞈ pehˉ jaˇ le. Hk'e kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpawˇ e ceh tiˉ taˇ na mehˍ le. Laiˉ hpawˇ laiˉ hpawˇ hk'a dehꞈ na le awˬ lawn k'o, naˆ tsuhˇ juˆ a leh suh ve law k'o le mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ yawˇ hui hk'a dehꞈ laꞈ lawˇ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ naˆ tsuhˇ juˆ a leh suh ve law k'o le ga daꞈ k'ai tuˬ ve hpu diˍ ehˉ kaꞈ teh a ve le. Awˬ sehˉ baꞈ hk'a gaˬ ga daꞈ g'a ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le liꞈ sa taˇ haꞈ yuˬ ve law k'o le nyiˇ hpawˇ naꞈ mehˍ le. Naˍ paw kaꞈ nyiˇ paˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw le nyiˇ hpawˇ naꞈ le teˇ paˇ tiˉ taˇ na mehˍ. Hk'e te leh le laiˉ g'aˇ k'awꞈ na laˇ ve naˆ tsuhˇ วัคซีน juˆ gaˇ ve law k'o hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ te tuˬ le k'oˆ leh na laˇ ve le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui เชียงใหม่ chaw law k'o le กำแพงเวียง k'oˆ ve ceˇ mehˍ le กำแพงเวียง le chi ve awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน hpehꞈ ve yoˬ le เว็บไซต์ le กำแพงเวียง k'oˆ ve ceˇ le. Hk'e te leh เชียงราย hpawˇ law k'o เชียงรายรวมใจ k'oˆ ve le เว็บไซต์ แอปพลิเคชัน chi awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh ngaˬ hui เชียงใหม่ law k'o kaꞈ le AstraZeneca วัคซีน law k'o 18 nyi law k'o le gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ. Gaˬ la k'o เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw htaꞈ kaꞈ le teˇ pfuhˆ peuˬ teˇ pfuhˆ juˆ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Chi teˇ hkui awˉ lawˉ g'a juˆ ve le mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ naˉ le peuˬ laˇ htaˇ หมอพร้อม awˬ hk'aw lo le ลงทะเบียน taˍ ve teˇ moˍ le awˉ lawˉ g'a ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh กำแพงเวียง teˇ moˍ law k'o le, awˬ hk'awꞈ nawˉ le คิว hk'a suhˍ le teˇ pfuhˆ peuˬ teˇ pfuhˆ la tuˬ yoˬ. Eˬ le chi ve ngaˬ kaꞈ k'oˆ a dawˇ a ve yoˬ le. Laiˉ g'aˇ le liꞈ sa taˇ maˇ heˆ ve chehˇ daꞈ tawˆ e chehˇ law mehˍ le. Ngaˬ geh awˬ kaꞈ โทรศัพท์ te loꞈ la leh na laˇ ve le. รัฐบาล teˇ pawˆ k'awꞈ ye awˬ yan ve teˇ g'aˇ ve ngaˬ hiˉ baꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve chi le, liꞈ sa taˇ chi awˬ pawˆ mehˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hk'a dehꞈ cheˆ nyi laˇ oˬ le, awˬ pawˆ law mehˍ le. กระทรวงการคลัง hpawˇ ve โฆษก naˉ le yawˇ k'oˆ k'aoˍ ve lehˬ, รัฐบาล le โครงการเยียวยา teˇ g'aˇ ve aꞈ ngaˇ hinˉ baꞈ chi k'awꞈ piˇ ve maˇ cawˬ ceˇ maˇ cawˬ ceˇ mehˍ le. Chi ve lehˬ liꞈ sa taˇ awˬ pawˆ awˬ kehˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ kaꞈ yaꞈ sheh htaˇ chi k'oˆ a te a ve le, leuˇ a ve le awˬ bon uiˍ jaˇ le awˬ nyi ma teˇ g'aˇ bvuhꞈ leh na laˇ ve kaꞈ le, เงินเยียวยา teˇ g'aˇ ve aꞈ ngaˇ hinˉ baꞈ k'awꞈ caˉ piˇ laˇ k'oˆ ve chi maˇ heˆ ve liꞈ sa taˇ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hk'a dehꞈ le รัฐบาล geh lo laˬ taˍ ve liꞈ sa taˇ awˬ hk'aw lo chehˇ nyi nyi oˬ mehˍ le maˇ heˆ ve liꞈ sa taˇ ceˇ. Awˬ pawˆ hpehꞈ ve naˉ le hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ social teˇ, social hpawˇ online hpawˇ le, shu chehˇ daꞈ taˍ ve htaꞈ mawˬ ve law k'o le taˇ k'awꞈ g'aꞈ chehˇ mehˍ le chi lehˬ fake news hpehꞈ ve ceˇ le. Liꞈ sa taˇ awˬ pawˆ hpehꞈ ve naˉ le, yonˍ maˇ g'a ve le maˇ heˆ ceˇ mehˍ le. รัฐบาล โครงการ maˇ cawˬ ceˇ. Teˇ g'aˇ ve aꞈ ngaˇ hinˉ baꞈ k'awꞈ เยียวยา k'oˆ ve โครงการ chi teˇ maˬ maˇ cawˬ ceˇ le. Chi teˇ hkui cawˬ ve โครงการ lehˬ le, awˬ lawˉ teˇ โครงการ le suhˍ ha pa htaˇ taˍ tuˬ ve chaw le, โครงการคนละครึ่ง le shehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ le, peuˬ aˉ k'o le haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ baꞈ awˬ hk'aw lo 100 pa ve aꞈ 200 baꞈ k'awꞈ htehˍ piˇ ve, hk'e te leh โครงการเราชนะ awˬ hk'aw lo le กลุ่มต้องการความช่วยเหลือพิเศษ k'oˆ ve le, ธนาคาร awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน leh บัตรประชาชน hpawˇ yehˇ chehˇ ve teˇ moˍ htaꞈ teˇ g'aˇ ve aꞈ 200 200 baꞈ le, cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ 1200 pa hk'a gaˬ piˇ ve ceˇ mehˍ le. Chi ve ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ le. Teˇ โครงการ cawˬ heˍ law le ยิ่งใช้ยิ่งได้ k'oˆ ve le. Chi hk'e ceh tiˉ cawˬ ve ceˇ le. Peuˬ laˇ htaˇ คณะรัฐมนตรี yawˇ hui jeˬ daꞈ leh jeˬ chiˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, โครงการเยียวยา teˇ g'aˇ ve aꞈ ngaˇ hinˉ baꞈ k'awꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve chi lehˬ maˇ heˆ ve liꞈ sa taˇ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล geh lo laˬ taˍ ve liꞈ sa taˇ awˬ hk'aw lo le hk'a dehꞈ chehˇ nyi peuˬ le, maˇ heˆ ve liꞈ sa taˇ ceˇ. Awˬ lawn k'o neˇ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ le ngaˬ geh awˬ laiˉ g'aˇ โทรศัพท์ te loꞈ la leh na laˇ ve le, Saˍ laꞈ ma oˬ, ngaˇ hinˉ baꞈ k'awꞈ g'a k'oˆ mawˬ k'oˆ ma a heˆ le a k'oˆ leh le, nawˬ aꞈ na laˇ ve mehˍ, a ciˉ hto laˇ hk'e le k'oˆ leh le awˬ tehˬ ve laˇ, awˬ ehˍ hk'ehˍ laˇ k'oˆ leh le na laˇ ve le, awˬ tehˬ laˇ ehˍ hk'ehˍ laˇ kaꞈ k'oˆ na laˇ ve le, ehˍ hk'ehˍ ceˇ mehˍ le. Liꞈ sa taˇ chi teˇ law ehˍ hk'ehˍ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh teˇ g'aˇ k'awꞈ na loꞈ la ve awˬ le, ลบแอปเป๋าตังเราชนะแล้วจะทำไงต่อคะ ceˇ. แอปเป๋าตังเราชนะ maˇ k'oˆ ม.33 โครงการคนละครึ่ง chi le hk'a peu-eˬ kaꞈ แอปเป๋าตัง teˇ maˬ ceh tiˉ yehˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw nawˬ ลบ baˬ awˬ lawn k'o kaꞈ le teˇ pawˆ k'awꞈ download veu laˇ leh ติดตั้ง hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ g'a k'awꞈ ยืนยันตัวตน loꞈ e ve naˉ le. แอปเป๋าตัง suhˉ baˬ awˬ kaꞈ le โทรศัพท์ awˬ suhˉ teˇ hkui k'awꞈ pa ve law k'o kaꞈ le k'awꞈ loꞈ veu laˇ leh ติดตั้ง hpehꞈ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ a yiˇ uiˍ jaˇ ve โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ le g'a yuˬ keu ve naˉ le โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ โทรศัพท์ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ve g'a pa keu ve le. Awˬ lawn k'o awˉ lawˉ peu htaˇ nawˬ โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ hk'aˬ ve yehˇ leh ลงทะเบียน ve law k'o le oˇ ve g'a yehˇ k'ai ve yoˬ. Hk'e te leh nawˬ แอปเป๋าตัง loꞈ ติดตั้ง ve kaꞈ yoˬ le. Nawˬ ve โทรศัพท์ awˬ suhˉ pa kaꞈ le โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ awˬ piˍ teˇ maˬ htaꞈ g'a yehˇ ve le. Suhˉ baˬ kaꞈ teˇ chiˉ maˇ heˆ le k'awꞈ loꞈ veu laˇ leh ติดตั้ง hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ awˬ piˍ teˇ mehˆ g'a yehˇ ve tehꞈ k'oˆ leh le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ ma oˬ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ mvuhˇ hk'awꞈ vaꞈ a naˍ cawˬ k'oˆ ve yoˬ laˇ ceˇ le. Vaꞈ a naˍ le vaꞈ naˍ beuˬ kaꞈ gaˬ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'a dehꞈ te meh a leh caˇ le vaꞈ shaˍ teˇ hpaˍ g'aˆ shaˍ teˇ hpaˍ kaꞈ le. ยิ่งใช้ยิ่งได้ทำไงคะ ceˇ. ยิ่งใช้ยิ่งได้ chaw le 21 nyi hkawꞈ ha pa htaˇ taˍ hpaw tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. 21 nyi htaˇ hpaw ve ceˇ le chi teˇ hkui maˇ hpaw heˆ le. Hk'e k'o chaw hpu cawˬ maˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon daꞈ ve naˉ le hpu kuˉ piˇ htu ve teˇ moˍ naˉ le. Awˬ lawn k'o yehˇ maˇ htaˇ k'awꞈ g'a hk'awꞈ ve le. Hk'e k'o chi teˇ moˍ 50,000 baꞈ taˍ leh 60,000 baꞈ hk'a gaˬ yehˇ hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e te leh k'awꞈ g'a hk'awꞈ ve awˬ 7000 baꞈ hk'e g'a hk'awꞈ ve ceˇ. เราชนะเงินไม่เข้าแล้วใช่ไหมคะ ceˇ. เราชนะ chaw le peuˬ laˇ ve nawˬ hui บัตรประชาชน yehˇ a leh le pa caˇ chehˇ ve teˇ moˍ law k'o 100 pa ve 200 baꞈ k'awꞈ loꞈ la sheˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ แอปเป๋าตัง hpawˇ awˬ lawn k'o maˇ loꞈ la oˬ mehˍ le. โครงการเราชนะ le maˇ loꞈ la oˬ le. โครงการเราชนะ maˇ loꞈ la k'o hk'aˬ hk'e hpawˇ k'awꞈ caˉ yehˇ k'ai tuˬ le k'oˆ k'o le โครงการคนละครึ่ง le shehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ chi awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ loꞈ e hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. เราชนะ แอปเป๋าตัง hpawˇ g'a chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ bvuhꞈ laˇ ve le, ที่ปานตอง หมู่ 2 ตำบลนาปู่ป้อม ce le, อำเภอปางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ce le, แม่ฮ่องสอน hpawˇ po htoˇ yaꞈ puiˉ ha lehˬ jaˇ, maˇ htiˇ maˇ htaw ve awˬ hk'aw lo le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ, teˇ hinˉ g'aˇ hpaˇ loꞈ la lo le, Facebook ไลฟ์สด hpawˇ le, เพจ Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ ha lehˬ jaˇ mehˍ le, 1080 g'aˇ hk'e loꞈ la law le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, g'a ga chehˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh le, bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve mehˍ le. Hk'e te leh le, YouTube hpawˇ kaꞈ le 139 g'aˇ hk'e loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ law le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. G'a ga กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe le, กดกระดิ่ง แจ้งเตือน tuˬ teˇ hpaˍ g'a ga te laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ mehˍ, yaꞈ puiˉ mehˍ, maˇ k'oˆ leh, hkawˇ na jaˇ neˬ ceˇ, maˇ k'oˆ le daꞈ le. คนรักขึ้นไปโอนเงินธนาคารหรือ ceˇ, คนละครึ่ง aw. Maˇ kehˬ le, nawˬ hui bvuhꞈ yaꞈ laˇ kaꞈ le ngaˬ na g'a le. คนละครึ่ง chi le ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu g'a keu ve laˇ ceˇ. คนละครึ่ง k'oˆ ve chaw le, neˇ hui โทรศัพท์ แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo le hpu baꞈ g'a keu ve le, G Wallet k'oˆ ve teˇ hk'aˇ le hpu baꞈ g'a keu ve mehˍ le. Hpu baꞈ keu k'o le, neˇ hui leh awˬ yehˇ ve law k'o le, tawˇ pa haˉ te leh yaꞈ nyi ngaˬ 50 baꞈ yehˇ law k'o le, neˇ hui hpawˇ 50 baꞈ tawˆ leh รัฐบาล kaꞈ 50 baꞈ tawˆ laˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ le, yehˇ hpehꞈ ve chaw teˇ nyi ve 300 baꞈ hk'a gaˬ yehˇ hpehꞈ ve ceˇ. 300 baꞈ yehˇ ve chaw le, neˇ hui hpawˇ 150 le, รัฐบาล hpawˇ 150 le. Chi ve kaꞈ hkehˇ jaˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, chi beuꞈ nyi haˉ chaw mawˇ hawˉ kuiˬ saiˍ hk'aˬ teˇ saiˍ kaꞈ le, โครงการคนละครึ่ง loꞈ e a ve mehˍ, ม.33 loꞈ e a ve mehˍ, pawˇ a ve mehˍ le. โครงการเราชนะ awˬ hk'aw pawˇ a ve mehˍ le, saiˍ chi teˇ maˬ โครงการเราชนะ awˬ hk'aw lo pawˇ a ve ม.33 บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ pawˇ a ve k'oˆ leh le, a loˉ mawˇ hawˉ kuiˬ saiˍ kaꞈ le, รัฐบาล ga laˬ taˍ ve โครงการ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh le mawˇ hawˉ la ve maˇ jaˇ le. Hk'e k'o hk'aˬ hpawˇ nyi peuˬ kaꞈ peh jaˇ le, vuiˬ caˇ sha jaˇ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ law k'o le. Hk'e k'o a shaꞈ 66 gaˬ-oˬ ve chaw htaꞈ 200 baꞈ k'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve meh yoˬ laˇ saˍ laꞈ maˇ-oˬ, yoˬ mehˍ le. Chi lehˬ ehˍ hk'ehˍ maˇ heˆ le yoˬ le. Chaw mawˇ a shaꞈ 66 ve teˇ moˍ htaꞈ le โครงการเราชนะ le, 100 pa ve awˬ hk'aw lo 200 baꞈ k'awꞈ caˉ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ awˬ tehˬ ve awˬ lawn naˉ le. Saˍ laꞈ maˇ-oˬ, zaꞈ leh na chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui na daꞈ ve awˬ yanˇ yoˬ le. Maˇ na g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ leh le, na daꞈ tuˬ ve awˬ lawn cawˬ ve law k'o le, haˉ bvuhꞈ laˇ le, ngaˬ hk'awꞈ laˇ g'a ve hk'e le hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Laˇ huˍ yaˇ te mi, Laˇ huˍ yaˇ te maˇ, Laˇ huˍ yaˇ teˇ maˇ heˆ, Aˬ hkaˍ yaˇ kaꞈ nyi a ve ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, Aˬ hkaˍ yaˇ gui law hui maˇ de, hui law hui maˇ de, a yehꞈ nyiˉ-oˬ. Haw jaˇ jaˇ yawˇ hkuiˉ mehˉ laˬ, saˍ hpiˉ saˍ deuˬ jaˇ le yawˇ hkuiˉ mehˉ. Aˬ hkaˍ hkawˇ kaꞈ nyi peuˬ shehˆ peuˬ yaw laˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn yuˬ veu laˇ leh k'oˆ maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ ceˇ. Teˇ haˉ le le k'oˆ a ve hehˉ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le yoˬ le. Na daꞈ tuˬ ve awˬ lawn cawˬ k'o na k'ai hpehꞈ ve mehˍ le. โครงการเราชนะ โครงการเราชนะ baˆ yuˬ leh pa caˇ ve, pa caˇ chehˇ ve k'o, hk'aˬ kaˬ lo, hk'aˬ kaˬ lo โครงการคนละครึ่ง สมัคร maˇ g'a ve laˇ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ a lo naˍ le. โครงการเราชนะ baꞈ yuˬ leh pa caˇ chehˇ ve k'o le, โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo สมัคร maˇ g'a ve laˇ ceˇ. Maˇ g'a mehˍ le, โครงการคนละครึ่ง le สมัคร maˇ g'a le. Awˬ lawn k'o nawˬ hui htaꞈ le, 100 pa ve 200 baꞈ k'awꞈ caˉ gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. โครงการเราชนะ le บัตรประชาชน yuˬ leh pa caˇ chehˇ ve teˇ moˍ lehˬ le, maˇ g'a mehˍ le. โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo nawˬ สมัคร piˇ a nyi le, yawˇ liꞈ mehˆ tawˆ la ve le nawˬ กลุ่มต้องการความช่วยเหลือพิเศษ awˬ hk'aw lo g'aˇ-oˬ k'oˆ leh le, liꞈ mehˆ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ teˇ kaꞈ tawˆ la ve le, maˇ g'a le. Baꞈ hk'aw pa caˇ chehˇ ve naˉ le, โครงการเราชนะ teˇ moˍ le, oˇ ve nyi le, โครงการคนละครึ่ง le shehˆ pawˆ teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo สมัคร maˇ g'a mehˍ le. A loˬ, yaꞈ puiˉ haˉ chi uˉ nawꞈ nehˆ hk'a dehꞈ maˇ k'ai law le. Huiˍ jaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, yaˇ liꞈ henˇ a laˇ leh, mvuhˇ shawˉ naˍ le 5 naˍ riˍ htaˇ taˍ tu ve chaw le tawˆ e a ve le yehˬ hk'aw le, mvuhˇ hpeuꞈ 6 naˍ riˍ 7 naˍ riˍ htaˇ e leh aˉ hk'aw gaˬ la ve mehˍ le. A lo hkuiꞈ jaˇ le. Awˬ e teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ maˇ nga e law mehˍ le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ pa awˬ e htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ mehˍ le. Yaˇ teˇ g'aˇ hu uiˍ ve chi lehˬ, nga e ve maˇ heˆ law le, hkeuꞈ jaˇ le. Mvuhˇ shawˉ naꞈ kaꞈ mvuhˇ hteˇ la g'aˇ hpu bvuhˬ a laˇ k'o le, haˆ g'a gaˆ tuˬ ve le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ maˇ caˉ k'o le, henˇ cawˇ yaꞈ k'e k'o le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon dawˇ haꞈ dawˇ hkiˉ ve htaꞈ pa taw le, teˇ naꞈ kaꞈ tuˬ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ caˇ tuˬ awˬ pon g'a gu ve le. Yehˬ hk'aw hkawꞈ naˍ riˍ htaˇ g'a tawˆ e ve mehˍ le, maˇ tawˆ e k'o maˇ g'aꞈ mi le. Hk'e k'o, a lo hk'a cawˇ e hkeuꞈ ve mehˍ le, yaˇ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ hpaw ve awˬ yanˇ lehˬ. Ngaˬ dawˇ ve ngaˬ ceh tiˉ maˇ heˆ le, awˬ e teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a cawˇ e hkeuꞈ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ e hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve mehˍ le. Nawˬ ceh tiˉ hkeuꞈ chehˇ ve maˇ heˆ le. Awˬ e hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le hk'a shuˍ ehˍ hkeuꞈ chehˇ ve le. Laiˉ g'aˇ kaꞈ bvuhꞈ feu laˇ law le. YouTube hpawˇ kaꞈ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, laiˉ g'aˇ kaꞈ g'a ga comment laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ ha hkawꞈ chi g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ le, YouTube hpawˇ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Lawˬ cawˇ hk'aˬ nyi, mvuhˇ yeˬ hk'e k'oˆ leh lawˬ cawˇ hk'aˆ kaꞈ, a loˍ, lawˬ cawˇ hk'aˆ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ te chehˇ ve yoˬ. Mvuhˇ kaꞈ naˆ jaˇ mehˍ ce le. Lawˬ cawˇ hk'aˆ law k'o le mehˍ taˉ mehˍ naˍ hkuˍ hpawˇ naˉ le. Lawˬ cawˇ hk'aˆ ce mehˍ le. คนพิการลงทะเบียนได้ไหมครับ ce, คนพิการ nawˬ hui โครงการเราชนะ awˬ hk'aw lo le g'a awˬ ve law k'o maˇ g'a le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ g'a ve teˇ moˍ law k'o ลงทะเบียน hpehꞈ ve mehˍ le. บ้านปางหก hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ce le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ce le. Daꞈ daꞈ ve liꞈ sa taˇ laiˉ law hk'ai maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ce le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Mvuhˇ miˬ awˬ lawn hto laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ce le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Nawˬ hui kaꞈ ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ kaꞈ hk'aˬ ma hkeuꞈ hk'aˬ ma huiˍ k'oˆ kaꞈ le, a shu yawˇ Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te ve le awˬ g'aˇ g'a chehˇ awˬ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ puiˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw awˬ g'aˇ g'a jaˇ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, yehˬ baˬ hpawˇ tawˆ la ve law k'o le teˇ g'aˇ le le kaꞈ, mvuhˇ yeˬ hpaˍ maˇ k'oˆ le cawˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ ka toˆ mehˍ le. Mawˬ htawꞈ kaˇ yehˇ ve kaꞈ sha teꞈ teˆ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ yeˬ hk'aˬ htaˇ laˬ naˍ maˇ suh le. Mvuhˇ yeˬ hkui ve awˬ yanˇ le chi teˇ nyi nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ maˇ heˆ mehˍ le mvuhˇ yeˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi laiˉ g'aˇ law k'o le, ha lehˬ tuˬ ve kaꞈ cawˬ leh laiˉ g'aˇ law k'o, nyi ma luˬ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o awˬ lawn teˇ lawn k'awꞈ hto laˇ gaˇ ve le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ lehˬ le, aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ kaꞈ โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo cawˬ peu-eˬ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ le, yaꞈ hk'aˇ le shaˍ teꞈ teꞈ mehˍ le, online hpawˇ mawˇ vuiˬ ve chi le, neˉ hui maˇ vuiˬ jaw ve mawˇ maˇ k'oˆ le, neˉ hui mehˆ suhˍ le, mehˆ suhˍ te mawˬ leh laꞈ sheh maˇ g'a htawˇ jaw ve mawˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, online hpawˇ le, Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ le, online hpawˇ teˇ kaˬ le le hpawˇ naˉ le mawˇ shaˍ vuiˬ ve law k'o shaˍ teꞈ teꞈ mehˍ le, yonˍ g'a ve awˬ te teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh vuiˬ mehˍ le. Hk'e te leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui oˇ ve mawˇ htuꞈ tuˬ ve เตารีด le ไอน้ำ k'oˆ ve teˇ yanˇ le, chi teˇ hkui online hpawˇ hawˇ ve ceˇ, hk'e k'oˆ hawˇ ve le k'oˆ k'o le, เตารีด le, เตารีด le ไอน้ำ hawˇ ve awˬ hk'aw lo le mawˇ teh htuꞈ tuˬ ve kaꞈ htehˉ la k'oˆ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le teˇ pawˆ k'awꞈ shaˍ veu laˇ leh gaˬ ve chaw le, เตารีด kaꞈ cawˬ ngeh a ve hk'e le maˇ heˆ law ceˇ le, awˬ ha kaꞈ maˇ shuˍ law ceˇ. Hk'e te leh mawˇ teh liˆ tuˬ kaꞈ maˇ feu laˇ law k'oˆ leh le chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ le online hpawˇ mawˇ vuiˬ ve chaw kaꞈ le Facebook hpawˇ online hpawˇ yawˇ g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ ve awˬ lawn le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve naˉ le, awˬ lawn teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ bvuhꞈ keu ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. เตารีด le ไอน้ำ le awˬ meh bvuhˬ ve teˇ yawˇ hawˇ ceˇ, 1970 baꞈ ve chaw le, mawˇ teh liˆ tuˬ ve kaꞈ teˇ maˬ htehˉ la k'oˆ leh le Facebook page hpawˇ hawˇ chehˇ a ve vuiˬ ve ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ Facebook hpawˇ awˬ ha htawnˍ keu a ve video htawnˍ a ve leh le k'awꞈ shaˍ veu laˇ leh aˉ hk'aw k'awꞈ gaˬ la ve le chaw maˇ shuˍ daꞈ law ceˇ mehˍ le, cawˬ ngeh a ve hk'e le maˇ heˆ law ceˇ le. Hk'e k'o online hpawˇ le aˬ miˍ daꞈ ไฟฟ้า yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ shaˍ vuiˬ ve law k'o le, yonˍ g'a ve awˬ te teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ nyi leh shaˍ vuiˬ mehˍ le. Teˇ hkui maˇ daꞈ ve taˇ kaˍ te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ cawˇ e ve law k'o naˉ le, nawˬ hui hpu a hk'e le g'a sho la ve yoˬ le, a hk'e le g'a sho la ve mehˍ le. Chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ mawˇ shaˍ vuiˬ ve sha jaˇ le, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ shaˍ vuiˬ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui tawˇ pa haˉ te leh mawˇ teˇ yaꞈ yaꞈ vuiˬ g'a dawˇ k'o le, Facebook hpawˇ hawˇ chehˇ ve htaꞈ le nawˬ hui vuiˬ g'a dawˇ law k'o le, hpawˇ ve awˬ shehˍ ma ve le page awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ ve Facebook le ส่วนตัว awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ loꞈ e le ca nyi le. Yawˇ ve awˬ ha maˇ keu โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ teˇ hpaˍ le page awˬ hk'aw maˇ keu keu hk'e te hawˇ a laˇ ve law k'o le, vuiˬ ve awˬ hk'aw lo le nawˬ hui nyi ma teˇ kuiˬ teˇ kuiˬ g'a teh a ve le. Bon daꞈ law k'o, cawˬ ngehˬ ve hk'e le hk'a shuˍ ehˍ kaꞈ g'a la le. Yaꞈ hk'aˇ bon maˇ daꞈ ve law k'o, cawˬ ngehˬ ve law k'o teˇ yanˇ le g'a ve k'o teˇ yanˇ hpehꞈ k'ai la ve yoˬ le. Peuˬ laˇ htaˇ ngaˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ le, ngaˇ biˇ tuˬ ve miˇ chaw vuiˬ ve te le yawˇ k'oˆ leh, online hk'aw Facebook hk'aw keu leh hawˇ a ve chaw chu hu hu te mawˬ ve ceˇ. Hk'e te leh k'awꞈ shaˍ veu laˇ leh aˉ hk'awꞈ gaˬ ve awˬ le chi hiˉ ehˍ law ceˇ le. Chi hiˉ ehˍ ve law ceˇ le. Oˇ hk'e hpehꞈ la ve le hk'e k'o, awˬ ha htawꞈ a ve chaw le neˇ hui laꞈ sheh g'a htawˇ nyi ve maˇ heˆ le, mehˆ suhˍ ceh mawˬ ve a heˆ leh le. Hk'e k'o, awˬ ha mawˬ a ve teˇ ceuˬ leh awˬ tehˬ tehˬ neˇ hui g'a htawˇ ve k'o teˇ ceuˬ hpehꞈ la puiˉ a le hk'e k'o, online hpawˇ awˬ mawˇ shaˍ vuiˬ ve law k'o le yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ le, Facebook hpawˇ awˬ hawˇ chehˇ ve law k'o le yawˇ ve Facebook awˬ shehˍ ma ve hk'a dehꞈ nyi a nyi le shu vuiˬ a leh hk'aˬ hk'e k'ai a ve le, mawˇ hk'a dehꞈ shoˍ chehˇ ve laˇ, mawˇ cawˬ ve laˇ le chi hk'e ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi le. Teˇ yanˇ shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ gaˇ heꞈ ve le. Hpu baꞈ awˉ lawˉ oˇ piˇ leh mawˇ shoˍ tcuh te ve chi kaꞈ le hk'a dehꞈ te mehˍ le chaw kaꞈ, hteˇ ve cawˇ ve chaw kaꞈ cawˬ leh le maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw kaꞈ cawˬ ve mehˍ le hk'e k'o, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw htaꞈ cawˇ e ve law k'o le hpu a hk'e le shu la ve le, a hk'e le shu la ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ hteˇ ve cawˇ ve chaw htaꞈ cawˇ e ve tuˉ k'o le, g'a ve naˉ le chaw kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na le mawˇ shaˍ vuiˬ leh awˬ tehˬ awˬ na feu laˇ ve chaw kaꞈ cawˬ le, daꞈ ve chaw kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Daꞈ ve chaw kaꞈ cawˬ maˇ le, maˇ daꞈ ve chaw kaꞈ cawˬ maˇ mehˍ le hk'e k'o online hpawˇ mawˇ shaˍ ve chi kaꞈ le, nawˬ hui maˇ vuiˬ jaw heꞈ ve law k'o le shaˍ tiꞈ te le. Chi teˇ hkui chaw เก็บเงินปลายทาง k'oˆ ve le cawˬ le oˇ hk'e teˇ behꞈ yehˆ le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ yuˬ g'a ve tuˉ k'o le oˇ piˇ a kaꞈ hpehꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ yuˬ g'a leh maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw htaꞈ cawˇ e ve law k'o le, hpu baꞈ awˉ lawˉ piˇ leh mawˇ maˇ feu laˇ heꞈ htaˇ le hpu baꞈ awˉ lawˉ piˇ a k'o le, bon maˇ daꞈ law k'o mawˇ maˇ gaˬ la la ve le hk'e k'o chi kaꞈ, chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ mawˇ vuiˬ ve lehˬ le, haw chiˇ haw moꞈ kaꞈ lonˉ awˬ ceuˬ caꞈ maˇ ca juˇ toˇ le mvuhˇ cha ehˍ chiˇ chaw ehˍ maˇ a naˍ โควิด kawˆ te k'o le, hk'e k'o neˇ hui โทรศัพท์มือถือ online awˬ hk'aw lo teˇ shaˍ yuˬ ve le a ma kaꞈ le. Mawˇ daꞈ daꞈ hawˇ chehˇ ve chaw kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ mehˍ le. Maˇ daꞈ ve teˇ cawˬ ve maˇ heˆ le hk'e k'o chaw shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve naˉ le awˬ lawn k'o, daꞈ ve chaw cawˬ maˇ ve hk'a shuˍ maˇ daꞈ ve chaw kaꞈ cawˬ maˇ ve mehˍ le hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ online hpawˇ mawˇ shaˍ vuiˬ ve law k'o kaꞈ le, hk'a dehꞈ g'a nyi ve yoˬ. A lo yaꞈ puiˉ a ci hk'e te laˇ leh le, 1100 g'aˇ hpaˇ hk'e loꞈ la law mehˍ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yoˬ mehˍ le mawˇ shaˍ ve chi maˇ heˆ heˆ ehˍ ve g'a la ve law ceˇ. Laiˉ g'aˇ kaꞈ g'a hpuˇ jaw tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui kaꞈ g'a hpuˇ jaw ve mehˍ le. Nawˬ hui teˇ maˇ heˆ le hk'e k'o, mawˇ vuiˬ ve law k'o le hpeꞈ hk'aw hawˇ a ve law k'o hpeꞈ hk'aw hk'a dehꞈ yuˬ yeˬ g'a ve le naˉ le shu aꞈ mawˇ shuˍ ve hk'a dehꞈ cawˬ ve awˬ ha htawꞈ keu a ve, hk'a dehꞈ cawˬ ve le awˬ shehˍ ma mehˆ hpfuhˇ mawˬ ve โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ caˉ daꞈ g'a ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ mawˇ hk'a dehꞈ hawˇ chehˇ ve le shu mawˇ vuiˬ aˉ ve hk'aw mehˉ a ve le, chi hk'e ve teˇ hpaˍ cawˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'a nyi ve le. Hk'a dehꞈ g'a nyi ve mehˍ le. คนพิการไม่มีบัตรคนจนทำยังไง ceˇ. คนพิการ บัตรคนจน maˇ g'a ve law k'o คนพิการ chi kaꞈ คนพิการ hpfuhˇ g'a caˇ chehˇ a ve le บัตรคนจน awˬ suhˉ k'awꞈ te piˇ ve maˇ cawˬ le chi teˇ hkui le. Sawˉ awˬ k'o mvuhˇ yeˬ hk'aˬ maˇ cawˬ le saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ teˇ haˉ le le na chehˇ ve. Sawˉ awˬ le, 40% le 40% hk'e cawˬ ceˇ mehˍ le sawˉ awˬ le 40% taˍ leh 60% cawˬ heꞈ law le sawˉ pawˍ hpaꞈ nyi hpiˇ nyi awˬ hk'aw lo naˉ le. Cawˬ heꞈ le sawˉ pawˍ kaꞈ mvuhˇ yeˬ hpaˇ hk'a dehꞈ ka toˆ le awˬ baˬ hpawˇ awˬ k'e k'o le. เคยโดนเหมือนกันค่ะ สั่งของแล้วไม่ได้ของ โอนตังก่อนค่ะ ceˇ nyi le. Laiˉ g'aˇ kaꞈ g'a hpuˇ jaw ve ceˇ le. Mawˇ shaˍ leh hpu awˉ lawˉ oˇ piˇ a leh mawˇ maˇ k'awꞈ gaˬ la ceˇ le. Laiˉ g'aˇ kaꞈ g'a hpuˇ jaw law le hk'e k'o, neˇ hui g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le neˇ hui ve awˬ chawˇ paˆ neˇ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ le, neˇ hui hk'e le maˇ g'a hpuˇ tuˬ naˉ le luˬ ve siˆ ve suˇ ve htaꞈ maˇ g'a hpuˇ tuˬ naˉ le, shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ mehˍ le shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ le. Yaꞈ puiˉ haˉ g'aˆ tcuh hk'aˆ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ oˬ law mehˍ ceˇ. Ceˇ maˬ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ le, mawꞈ htawꞈ kaˇ hk'aˇ jaˇ mehˍ le. Lawˇ uiˍ bon uiˍ jaˇ, a viˉ ma oˬ ceˇ hk'e k'oˆ na. Yoˬ mehˍ ceˇ le e le. Hk'o hpiˆ ka baꞈ hk'o co maˇ cawˬ ve 200 baꞈ g'a tuˬ hk'aˬ hk'e g'a te ve le saˍ laꞈ ma oˬ. hk'o hpiˇ ka teˇ moˍ baꞈ hk'o co maˇ cawˬ ve โครงการเราชนะ g'a laˇ le nawˬ hui kaꞈ le. G'a k'o oˇ ve hk'aˇ suh awˬ g'a ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui leh oˇ ve hk'aw maˇ g'a ve law k'o, โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน hpehꞈ ve le hk'o hpiˇ ka teˇ moˍ kaꞈ. Yaˇ ehˉ hpu hk'aˬ hk'e k'ai le ceˇ, yaˇ ehˉ k'o 100 pa ve 600 baꞈ le. รัฐบาล peuˬ laˇ ve chi 100 pa law k'o 12 htaˇ le taˍ piˇ laˬ-oˬ ve ceˇ mehˍ le. Yaˇ ehˉ htaꞈ le. Yoˬ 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 ceˇ, บ้านดู่ เชียงราย hpawˇ mvuhˇ haw daꞈ jaˇ ceˇ le. Ha lehˬ ve le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hto feu laˇ chehˇ kaꞈ le. ขอบคุณสำหรับข่าวดีๆ นะคะ ceˇ, ขอบคุณเช่นกันค่ะ le awˬ bon jaˇ le. Ngaˬ kaꞈ Laˇ huˍ hkawˇ teˇ g'awˬ yaw leh Htaiˇ hkawˇ kaꞈ shaˍ te k'o shaˍ maˇ yaw piˍ-oˬ mehˍ le. Teˇ g'aˇ k'awꞈ na laˇ ve, teˇ suhˉ ve aꞈ le, โครงการคนละครึ่ง chaw hk'aˬ nyiˇ pawˆ yehˇ g'a ve le ceˇ, teˇ nyi teˇ pawˆ yehˇ g'a ve le. Teˇ nyi teˇ pawˆ yehˇ g'a ve mehˍ le. Teˇ nyi ve teˇ pawˆ teˇ pawˆ le, 150 baꞈ, teˇ pawˆ teˇ maˇ heˆ le, teˇ nyi ve 150 baꞈ leh nyi haˉ hpawˇ 150 leh รัฐบาล hpawˇ 150 le hk'e k'o 300 baꞈ maˇ peuˬ ceh ceh le yehˇ g'a ve le. Teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo 300 baꞈ yehˇ g'a ve le. Hk'e k'o teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo nawˬ 300 baꞈ ve awˬ hk'aw lo 10 pawˆ yehˇ kaꞈ hpehꞈ ve le. Tawˇ pa te k'o nawˬ mawˇ 20 30 baꞈ ve vuiˬ caˇ ve naˉ le. Hkawꞈ shiˍ hkawꞈ shawehˇ ca caˇ ve teˇ hkehˇ ve 30 baꞈ le. Hk'e k'o aˬ meuꞈ teˇ hkui oˇ teˇ kaꞈ k'awꞈ k'aw le iˉ shiˍ g'uiˬ k'awꞈ dawˬ gaˇ k'o 25 baꞈ ve teˇ pawˆ k'awꞈ pa vuiˬ kaꞈ hpehꞈ ve le. 300 baꞈ ve awˬ hk'aw lo le teˇ nyi awˬ hk'aw lo nawˬ hk'aˬ nyiˇ pawˆ yehˇ kaꞈ yehˇ hpehꞈ ve le. 300 baꞈ maˇ peuˬ ceh ceh le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo 300 baꞈ ceh tiˉ g'a ve le โครงการคนละครึ่ง le. Chi kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ na laˇ ve htaꞈ pa taw le hto laˇ ve Caˬ hkaˉ bon maˇ g'a ga laˇ laˇ ceˇ. Yawˇ yaꞈ nyi naˆ tsuhˇ yawˬ, ngaˬ pa ngaˬ e a naˆ tsuhˇ yawˬ suhˍ k'ai leh huiˍ jaˇ ve ceˇ le, huiˍ jaˇ ve ceˇ le. Huiˍ jaˇ k'o jehˇ caˍ ve mehˍ le. Ngaˬ chi laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve, nawˬ meh awˬ g'aˇ peuˬ e puiˉ hk'aˬ hk'e yuˬ laˇ ve le ceˇ le, awˬ g'aˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh yuˬ laˇ ve mehˍ le, awˬ g'aˇ le. Mehˉ cehˉ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, saˍ laꞈ daꞈ yeˬ kaꞈ le, hto feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Laˇ hu yaˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ jaˇ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Taˍ chi liˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ-oˬ mehˍ ceˇ, mehˆ naˍ hkuˍ hpawˇ mvuhˇ haw daꞈ jaˇ mehˍ ceˇ le. Hk'aw hk'oˆ hpawˇ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ k'o le mvuhˇ haw gawˬ e meuˆ laˬ ve pyawˬ jaˇ ve yoˬ le. Gawˬ e te laˇ k'o nyi ma sha jaˇ le. Saˍ laꞈ ma liꞈ sha taˇ hto laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ceˇ le. Ngaˬ lehˬ te taˇ ve teˇ ceuˬ mehˍ le, chi awˬ te taˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ le, te taˇ ve mehˍ le. Internet hpfuhˇ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ tawˆ ve, aˬ miˍ hpfuhˇ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ tawˆ ve le, g'a kuiˬ maˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ piˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le, a shu yawˇ Laˇ hu chaw ceuˬ htaꞈ piˇ gaˇ ve htaꞈ pa taw, nyi ma awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ taˇ leh le, a shu yawˇ Laˇ hu chaw ceuˬ htaꞈ te taˇ chehˇ ve mehˍ le. G'a hpfuhˇ maˇ cawˬ le, mvuhˇ hpeuꞈ taw paoˇ ve chi le. G'a hpfuhˇ maˇ cawˬ le, aˬ miˍ hpfuhˇ kaꞈ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ g'a tawˆ ve le. Internet hpfuhˇ kaꞈ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ tawˆ leh te a ve mehˍ le. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ hpu piˇ laˇ tuˬ maˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nawˬ hui htaꞈ le, cuˇ yiˍ maˇ k'oˆ liꞈ sha taˇ teˇ hpaˍ le, ngaˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ngaˬ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ g'a ve hk'e le piˇ laˇ ve le. Chi kaꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o chi ngaˬ awˬ to awˬ g'aˇ awˬ shaˉ le, ngaˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ yuˬ tawˆ leh le, te taˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve naˉ le. Tawˇ hkawˇ luˇ ceˇ, yaˇ paw htaˇ maˇ g'a ca ceˇ a ve, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui yaˇ shehˆ hk'awꞈ hpaˇ oˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le ceˇ le. เทศบาล maˇ k'oˆ awˬ pa taw awˬ hk'aw lo ca caˉ daꞈ a nyi le awˬ lawn k'o, รัฐบาล yaˇ ehˉ htaꞈ 100 pa ve a hkawꞈ lawꞈ e baꞈ ga laˇ ve chi lehˬ le, yaˇ ehˉ taˍ paw la htaˇ taˍ leh le, yaˇ ehˉ a shaꞈ hkawꞈ hk'awꞈ htaˇ hk'a gaˬ piˇ ve le. Hk'e k'o shehˆ hk'awꞈ hpaˇ oˬ ve chi g'a naˍ maˇ g'a naˍ le. Nawˬ hui chehˇ taˍ ve awˬ pa taw maˇ k'oˆ เทศบาล awˬ hk'aw lo ca caˉ daꞈ a nyi mehˍ le. รายละเอียด ngaˬ kaꞈ k'oˆ laˇ maˇ g'a naˉ le. Meuˇ faˉ hpawˇ kaꞈ na chehˇ ve saˍ laꞈ ma-oˬ, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ mehˍ le. Diˇ ceˇ-oˬ, dawˇ puˍ muiˬ hpawˇ kaꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le. เราชนะก็ได้เดือน 200 ใช่ไหมคะ saˍ laꞈ ma ceˇ. เราชนะ kaꞈ 100 pa ve 200 g'a ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, บัตรประชาชน hpawˇ pa yehˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ ceh tiˉ mehˍ. แอปเป๋าตัง hpawˇ yehˇ chehˇ ve law k'o maˇ g'a le. บัตรประชาชน hpawˇ pa yehˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ le, ceh tiˉ g'a ve le. โครงการเราชนะ 100 pa ve 200 baꞈ naˉ le. Le awˬ bon uiˍ jaˇ le, na loꞈ la ve awˬ hk'aw lo le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, Laˇ hu yaˇ awˬ pon te taˇ laˇ ve G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. 300 ใช้วันเดียวไม่หมด ใช้พรุ่งนี้ต่อได้ไหม ใช้ต่อได้ค่ะ teˇ nyi ve sehˆ ha baꞈ maˇ yehˇ peuˬ kaꞈ hpehꞈ-aw le. Yaꞈ nyi 50 baꞈ yehˇ, shawˉ pawˍ 50 baꞈ yehˇ hk'e k'o nawˬ yehˇ ve awˬ yanˇ g'a maw ve naˉ le. Teˇ nyi teˇ sehˆ ha baꞈ maˇ yehˇ peuˬ kaꞈ hpehꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi ve โครงการคนละครึ่ง sehˆ pfuhˆ teˇ pfuhˆ chaw le 12 ha pa hk'a gaˬ awˬ yanˇ teh-a ve ceˇ. Hk'e k'o nawˬ teˇ nyi 30 baꞈ, 40 baꞈ, 50 baꞈ a yehˇ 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 k'ai kaꞈ hpehꞈ ve naˉ le awˬ yanˇ maw-a law le. Awˬ yanˇ maw-a law le 6 ha pa le 12 ha pa hk'a gaˬ yehˇ g'a ve le. Saˍ laꞈ ma-oˬ, teˇ haˉ le le awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ceˇ. Aˉ vaˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ le, Ceˇ maiˍ viˉ awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ-a le. Chi teˇ ceuˬ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ hto laˇ hpehꞈ ve le, nawˬ hui geh awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ laˬ ve awˬ lawn kaꞈ le. Yaꞈ puiˉ chi awˬ a lo YouTube hpawˇ kaꞈ na chehˇ ve chaw maˇ lawˬ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le YouTube hpawˇ ve Laˇ hu yaˇ kaꞈ le kaꞈ bvuhꞈ feu laˇ kaꞈ hpehꞈ-aw le. Yaꞈ nyi le, นพดล จูเปาะ le awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ le, yawˇ kaꞈ haꞈ lu diˬ ve Laˇ huˍ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ yoˬ le, nuˉ awˬ hui hkiˬ liˇ maiˍ hpawˇ chehˇ-a ve le. Yawˇ kaꞈ Laˇ huˍ chaw mawˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te taˇ piˇ chehˇ ve le, yawˇ k'oˆ leh chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ hpaw piˇ chehˇ ve ceˇ le. Yawˇ kaꞈ yawˇ ve โทรศัพท์มือถือ internet yehˇ-a leh le chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpaw maˍ piˇ chehˇ ve ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le awˬ nyi paˍ นพดล le จูเปาะ le. Yawˇ k'oˆ leh yaꞈ nyi kaꞈ hui hkiˬ liˇ maiˍ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ leh gawˬ-e chehˇ sha jaˇ ceˇ mehˍ le, gawˬ-e ceˇ le gawˬ-e le. Ha lehˬ ve yoˬ le. Mehˍ puˇ lonˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve yoˬ ceˇ le. ประชา le ภัทรเสถียรชัย teˇ g'aˇ k'oˆ leh le, mehˍ puˇ lonˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve ceˇ. A lo yaꞈ puiˉ haˉ hk'e ma ma chaw nyi la paˍ mawˬ jaw heˍ le Facebook ไลฟ์สด hpawˇ le yaꞈ puiˉ haˉ maˇ jaˇ nehˬ, maˇ jaˇ mehˍ le awˬ bon uiˍ jaˇ le ngaˬ kaꞈ k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw kaꞈ ca maˇ g'a le. Ha lehˬ ve naˉ le ha lehˬ jaˇ leh le, ha lehˬ peuˬ ha lehˬ leuˉ k'o hkui htiˆ peuˬ-e la k'oˆ ve mehˍ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ lehˬ le chi hk'e ma ceh tiˉ yoˬ hehˉ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le g'a ga hpaw na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, teˇ hkawehˇ naˍ riˍ ceh tiˉ naꞈ uˉ te g'a dawˇ-a ve chaw a lo, teˇ naˍ riˍ awˬ leuˉ kaꞈ k'awꞈ k'ai awˬ lawn le a lo, tawˇ yaw mehˍ ve le. Teˇ nyi le le hpu g'a faꞈ ve le, teˇ nyi le le hpu g'a faꞈ ve laˇ ceˇ, teˇ nyi le le maˇ faꞈ kaꞈ hpehꞈ-aw le, nawˬ maˇ yehˇ k'o maˇ faꞈ kaꞈ hpehꞈ ve le, nawˬ yehˇ a yehˇ a htaˇ hpu baꞈ keu hpehꞈ ve le, แอปเป๋าตัง ceˇ vaw le awˬ hk'aw lo le. Taˇ chi liˇ kaꞈ le maˇ laˬ mawˬ ceˇ le, G'uiˬsha geh cawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htehꞈ piˇ mehˍ. สะสมใช้วัน ใช้อาทิตย์ละครั้งได้ไหม ไม่ได้นะคะ สะสม maˇ g'a le, teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo 300 baꞈ awˬ leuˉ yehˇ k'ai maˇ g'a mehˍ le. โครงการคนละครึ่ง htaꞈ k'oˆ chehˇ ve mehˍ le chaw le. Yaꞈ nyi shawˉ maˇ yehˇ 300, 400, 600, 700, 800 le teˇ pawˆ tiˉ yehˇ k'oˆ ve chaw maˇ g'a mehˍ le, maˇ g'a le. Teˇ nyi ve a teˇ nyi pun teˇ nyi le 300 baꞈ ceh tiˉ le, yaꞈ hk'aˇ 300 baꞈ maˇ yehˇ peuˬ ve kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ le, tehꞈ leh yehˇ k'ai hpehꞈ ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ, na mehˍ jaˇ ceˇ. Oˇ hk'e le hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ chi hk'e ma ceh tiˉ yoˬ mehˍ, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ comment le. Facebook ไลฟ์สด hpawˇ le, page Hi Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ maˇ k'oˆ le, YouTube le Laˇ huˍ Voice Thailand hpawˇ le hpaw na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, teˇ g'aˇ teˇ subscribe le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ Laˇ huˍ hkawˇ na peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o le teˇ g'aˇ le le kaꞈ le zuhꞈ mehˍ k'aˉ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ sha cawˬ sha leh, a naˬ โควิด 19 le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ geh awˬ taˇ gaˬ la piˇ le, Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ ponˬ k'ai piˇ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ le จังหวัดเชียงใหม่ law k'o le chi teˇ hkui bon lawˬ hpehꞈ awˬ ve mehˍ le. Suhˉ nyi law k'o kaꞈ bon lawˬ k'ai chehˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le a naˬ โควิด 19 faˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh hk'a dehꞈ faˍ leh lawꞈ ceˇ mehˍ le. Saˍ laꞈ ma kaꞈ, saˍ laꞈ ma awˬ na kaꞈ maˇ bvuhˆ ve yoˬ. Ngaˬ hk'aw hk'aw maˇ hpehꞈ awˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ chi hk'e ma e ceh tiˉ yoˬ mehˍ le teˇ g'aˇ le le. Zuhꞈ mehˍ k'aˉ mehˍ piˇ le shawˉ hpeuꞈ hiˉ naˍ riˍ htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ le saˍ caˬ hkaˇ bon kaꞈ hk'a dehꞈ suhˍ laˇ tuˬ yoˬ le shawˉ hpeuꞈ law k'o le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. YouTube hpawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le chi hk'e ma e ceh tiˉ yoˬ le. Hk'e le hk'aˬ hoˆ ve le. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon YouTube hpawˇ tcuhˇ hoˆ a laˇ. Hk'aˬ hoˆ ve le le, te maˇ puiˉ le YouTube hpawˇ. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon YouTube hpawˇ tcuhˇ hoˆ a laˇ. Hoˆ maˇ puiˉ le teˇ hkui lo a haˍ le saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon a le. Awˬ bon jaˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ le. YouTube hpawˇ hpaw na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le, comment laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Ngaˬ huˆ maˇ g'a laˇ ve le, hk'aˬ kaꞈ huˆ naˍ maˇ suh le, YouTube hpawˇ saˍ caˍ hkaˉ bon awˬ lawn a ve le. สวัสดีครับ Hk'aˬ kaꞈ huˆ ve le.